Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республики ҫӗршыва хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Ӑна чӑваш симӗс ылтӑн тенӗ. Шел те, паян республикӑри хӑмла плантацийӗсене малтанхисемпе танлаштараймӑн. Лару-тӑрӑва улӑштармалли майсене ҫавра сӗтелре пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫейре туса илекен хӑмлан 90 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Етӗрне районӗнче икӗ, Вӑрнар, Вӑрмар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче пӗрер плантаци пур. Ку, паллах, питӗ сахал. Раҫҫейри сӑра вӗретекен предприятисем хӑмла илме ҫулсерен 9 миллиард тӑкаклаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ Германие, Америкӑна, Францие, Чехие каять. Укҫа ҫухатнипе танах халӑх ӗҫсӗр. Хӑмла ҫинче 20 пин ытла халӑх ӗҫленӗ. Вӗсем укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илнӗ, налог та тӳленӗ. Тата республика Россия Федерацийӗнче хӑмла енӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑнса пурӑннӑ. 3000 тонна таран хӑмла тунӑ. Паянхи кун эпир сахалтан нумайран та 240, 300 тонна тӑватпӑр. Куратӑр ӗнтӗ, вунӑ хут ытла эпир чакартӑмӑр хӑмла тӑвассине. Техника ҫителӗксӗрри те ҫак пахча ҫимӗҫе туса илме чӑрмантарать. Паян хӑмла пуҫтаракан 13 комбайнран ҫиччӗшӗ ҫеҫ юрӑхлӑ. Ҫимӗҫе типӗтмелли тӑхӑр агрегатран улттӑшӗ кӑна ӗҫлет. Техникӑн амортизаци вӑхӑчӗ те иртнӗ. Вӗсем 30 ҫул каялла туса кӑларнӑскерсем. Юлашки вӑхӑтра Российӑра тӗнчери пекех нумай пӗчӗк заводсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсене хӑмла илмешкӗн хаклӑ хакпа укҫа пин тенкӗ ытла килограмне парса илмешкӗн питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗрле сӑра завочӗсемпе министерство республикин, Россия министерствин пирӗн те хӑмлаҫӑ тӑвакансен пӗрле ӗҫлеме кирлӗччӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри хӑмлаҫӑсене федераци бюджетӗнчен 6 миллиона яхӑн, республика хыснинчен 5 миллиона яхӑн тенкӗ парса пулӑшнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен самай нумайрах пулин те ҫителӗклӗ хӑмла ҫитӗнтерес тесен патшалӑх шайӗнче ятарлӑ программа йышӑнмалла. Ҫавра сӗтелре ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.